Belai kheno hambai khajani takhuk tei bukhuk songno, Nokbar TV nai tongnairokno. Chwng tinini koklamni panda wngkha rangthong tei chini hasteo thungrungni bo bahai yok kwrwgwi tongkha, chwng abono twino silainai tong. Chini oro tini phaimanjak phaikha swikwrwng borom gwnang Podolochon Jamatia. Abono karwi bini bo tabuk tei kaisa barja manjak TF ni Central ni Advisory Vice Chairman. Phaidi haikhe chwng tabuk sir ni khuktwino srai srai khe khwnalaianw. Sir no poinano lamsogo Nokbar TV ni koklamni pandao. Puila ang Nokbar TV ni channel no ang belai khe hambai ma yapharjao. Aboni loge loge chini Tiprasa dophani chwrai khonai, okra chakra, sikla sikli jotono ani kha kuphur bai phungni jorao, tinini phungni jorao ang jotono ang kha kuphur bai hamjakmung yapharjao, jotono kaham kwrwng tongbaijadi hwnwi ang Ishwarni thani ang surio. Tini chwng koklam salaimani swkang ang kisa sakhlani muchungo, khwna 12 tarik November, Astobal matho chini Tipra Mothani wngwi aro lakh lakh borok kuthumnai. Hwnkhe phainairokno juda juda amchaini Tipra Mothani warriors rok adong song phainairokno ang kisa kok wana muchungo. Norok kaham kwrwng kheno phaibaijadi, kaham kwrwng kheno thangbaijadi. Gari chaloknairokno, gari chaloknai driver rokno nirok kwrwi kwrwi khaiwi chalokdi hinwi sadi, dophra dapha tangdi hinwi sadi. Chwng kwbangma swkangni je jora rogo omotwi deramani rok chwng nugo. Gari chaloknai dophra dophra khe chalogwi deramani, sak dukhu mamani, thwimani amotwi rok nugo. Ishwarni thani ang surina muchungo, Ishwarni thani ang sana muchungo je Ishwarno suriwi ang sakhlaina muchungo, amtwi ta wngthung, amtwi ta derathung, driver no bahaino, gari chaloknaino, gari o phone number, boni phone number, gari number thapai tongdi sadi. Gari naitukma naitukma, bo jaga gari tong, naitukma naitukma manya khaiwi baksa baksa gonta gonta guri berai ma tongnai rokbo chwng nugo. Amtwi sotorkoni bagwi ang jotoni thani ang koijao. Kaisa kaisa gari o kaisa kwnwi no daitto bo rwbaijadi, kaham kwrwng khe chini je warriors rokno choba o nokharwi samung tangnai rokno kaham kwrwng khe samung tangwi oro manjagwi kiphilwi thangnani wngthung. Ang o kok ang sakhlaijao, bubagra bar bar no sakhlai tongjao je kwbang kwbang khe jotono Astobal matho phaiwi majak phaina bagwi Agartala chwng oro Rajakhor ha no kwlwi rwlaiano ang abono jotono ang kha bai, khuk bai, ang kha kuphur bai jotono ang kobokjao bubagrani wngwi. Hwnkhe sir no belai kheno hambai nangmani kok sai thangma bagwi. Hwnkhe sir chwng aboni bisingo nono ang tei kaisa swngna muchungo hwnkhe chwng naidi Tiprasa rok to maximum no rang thongo aswk rak thaiya. Baksa baksa student rok lekha pora kaham pori tong phano buma bupha chukya rang thong rakya ni bagwi kaham jaga phwrwngmaya. Abono karwi bo sudu porina simi ya, bebsa banijyo hindi mungsa kam samung hinwi kun jaga se rang thong chini rakya. Hwnkhe o rang thong raknani bagwi phainai salo chini Tiprasa rok tamo tamo khlaina nangthai? Rang thong rakya wngmani a kokno san thangkha khe chwng kwbangma no kok sana nango. Aphano kisisani jorani bisingtwi chwng kisa kok salainai. Chwng nugo chini, mane, experience, chwngni je obhiggota bisingtwi chwng nugo. Kaisa dopha ba kaisa bosong boni business kwrwi hinkhe boni rang thong rak maya, abo ek number. Business boni yago tongna nango. Hinkhe business ni loge loge tamo wngnai, manwi khwnwi phalnani bagwi market tongna nango. Hinkhe je market kaham mana nango, phalnani bagwi behaino sujog subida mana nango. Bini je kacha mal bo phai je phal phainani, business je bo kaham khe lenden khainani, abo bini sujog mana nango. Hwnkhe bo bazar se magraya, bini phalnani jaga se kwrwi. Hwnkhe bazar se magraya, hwnkhe bo bahai khe business charwnai. Hwnkhe a jaga bini rights ni bepar bo tongo, odhikar ni bepar tongo. Nini santhang hwnklai, emon obostha wngwi tongo chini oro je Gul Bazar o chini Tiprasa dokan khai phalnani hin jodi uansuk hwnklai, bo oro salsa phano ma tongya. Salsa phano bono phalnani rijak glak. Amotwi obostha, amotwi position chwng nugwi tongo. Hwnkhe actually santhang hwnklai ni sorkarni patronization, mane pristhoposhokota nango, kaisa dopha, mane kuchuk kanani hwnlai. Bo rang thong phano wngthung, rwng phano wngthung, kuchuk kaisa dopha kuchuk kasanani hwnklai bini sorkarni chubachu sara kuchuk kamaiya. Hwnkhe sorkarni chubachu bo jai jai khe chini Tiprasa rok chwng manmani chwng nukya. 70-75 bosor wngkha, amtwi khe no manthai no sana maya khai seplajagwi tongo. Chini je sanbidhanik rights chini tongo, a sanbidhanik rights, sanbidhanik je odhikar, abo porjonto se maya. Santhang hwnklai tabok naidi, chini je chakri ni kokno sawano je 100 point roster hi chini tongo. Abo 100 point roster bo follow khaijak kwdwkma. Backlog je chakri, backlog chakri nana bagwi je sajakmani, abo chakri maya. O backlog ni bepare kaisa oro kisa khurchana muchugo je oro assembly o chini ex MLA, chini borom gwnang Rajeshwar Debbarma bo salsa assembly o bo khurchamani tongo. 24 tarik March ni 2006 o bo khurchamani tongo. Hwnkhe aro bini abo chwng nugo record o file number wngkha, mane 7 within bracket o 12/5, hwnkhe dash LA/2006. O hai khe chwng nugo file number. Hwnkhe o jaga sakha je Schedule Tribe tei Schedule Caste ni je backlog, a backlog no fill up khainani bagwi kok sakha. Hwnkhe 30 tarik June ni bisingo backlog, a backlog ni fill up khaidi hinwi 2006 o sakha. Hwnkhe aphuru jorani je Mukhyamantri kwcham Manik Sarkar tamo sakha, a backlog ni fill up khaina thangkha hwnklai. Tiprasa rokno backlog fill up khai chakri rina thangkha hwnklai. General rok se chajak wngnai phu. General rok jolajaknai phu. Hwnkhe borokno khusi khaina bagwi se chini Tiprasano chakri rwliya. Backlog fill up khailiya. Ei amtwi kok bo sakha. A samani potrika o, nini Dainik Sambad hwndi, Sondon hwndi, omotwi potrika, potro potrika o kwbangma nokhorwi thangkha. Abo example chwng nugo. Hwnkhe chini borok tabok Tiprasa sikla sikili kwbangma tabok NET pass khaijak, National Eligibility Test, SLET pass khaijak, State Level Eligibility Test, hwnkhe tei Kokborok MA kwbangma pass khaijak. Amtwi kwbangma bekar tongo. Chini tabok Tiprasa sikla sikli rok kwbangma bekar tongo, kintu chakri najakya. Abo chwng nugo je koyek mas ni age 36 assistant professor abo najakkha, a jaga selection wngkha chini Tiprasa 16 jona. Abo yokya to twi se ma rwsio. Hwnkhe meritorious student kwbangma tongo le chini. Kintu abo mane talent student, meritorious student kwbangma tongphano chini borokno tabok chakri najakya wngwi tongo. Chwng haikhe nugwi tongo je outsourcing ni twi si, outsourcing o to nini kono reservation ni bepar separ kwrwi, hwnkhe 100 point roster ni bahai bepar separ kwrwi, outsourcing na nawi si tabok cholwi tongo, abo policy khaiwi haikhe cholwi tongo. Chwng amtwi khe nugo. Hwnkhe je chakri naya je wngmani tabukni simi ya, chini ADC o bo chwng nugo, 17-18 bosor romwi chakri naya. Hwnkhe state ni je roster, 31% chini ST ni je reservation o sajak tongmani, abo se ADC o bo 31% si chini borokno mananai phu hi kok banglaiwi chwng je simani, 17-18 bosor chakri naya. Hwnkhe ADC o chini Tiprasa ni bagwi si, Tiprasa dopha ni bagwi si ADC khaijak hwnkhe, A jaga le tamni bagwi le 31% le chini borok le mana kwlaikha ba. Hwnkhe chini borok to wngya wngya phai 80% manani kok. Hwnkhe amotwi khaiwi bejal khe khlaiwi 17-18 bosor chakri nalangliya. Swkangni je CPM sorkarni jorao. Hwnkhe amtwi khe chwng nugwi tongo. Hwnkhe tabok bo chwng bahai khe nugwi tong. Onek asawi chwng chini oro Tripura rajyoni chini borok rok wansa toksa hwndi, chini borok hwndi, jotono Muslim hwndi, Manipuri hwndi, jotono. Phaidi kisa nai nai laikra nahai, oro BJP sorkarno achuk rwlaikha. Kisa de development samung rok tangjakno, chini Tiprasa amchai rogo kisa masa de, mane, twi manthokya, lama hamya, current kwrwi, masa manwi wng tongmani kisa de chano hai, poito chawi rwlaikha, tubulaikha. Tabok khe teibo si dangerous obostha wng sio. Tabok khe teibo si chakri bo rwjakliya, sujog subida bo manliya, elaka bo mungsa development samung bo khaijakliya, amtwi khe deralai tongo. Sudu kok kaisa sao. Election ni age joto dol no, election ni age joto party no boni baksa baksa ba nirbachon ni istihar hwno, baksa baksa ba nirbachon ni protishruti hwno, baksa baksa hwno vision document hwno, amtwi khaiwi nirbachon ni swkango tobowi jonosadharon no phunugwi hakhe no election o jotono, mane election ni, mane jani jani dol support mana bagwi kok sawi hakhe no samung tango. Ulo khe tamo tamo khaimankha, tamo tamo khaimaya kha, khaimanliya, abo tei waisa public ni thang sakhlaiwi vote sano. Abo si system, amtwi khe se chwng nugo. Sir, hakhe nwng kok satani nang kaisa ma kebeng sinai, je CPM party ni kok kaisa phaikhe ba, chwng kheno agi CPM ni jamana o. Tobe CPM ni Tiprasa neta rokno hinkhe, Tiprasa neta rokno hinkhe party ni kok no sana rijak phano sorkar ni bwkhak twi khe Tiprasa neta rok kunu chini Tiprasa rok sujog subida boni muchung twi khe ri maya hin khwnama rok busu jora twi kubui sir abo rok de. Abono kok, abo important kok. Chwng chini obigota o chwng nugo. Nini Congress ni leader pho hindi, CPM ni leader pho hindi, BJP ni leader phano hindi, je chini Tiprasa neta rok borokni pod thangjana kwrwi kiriwi, borokni position thangjana kiriwi borok kok sarakya. Chini Tiprasani hamkrai, manthai, chini je odhikar, abono borok kaham khe borok khorang kotor bai borok kok sarakya. Khorang chirikhogwi borok kok sarakya. Amtwi khe chwng nugo. Borok tamo hwnwi bono yes man ma hwnsinai. Yes man khe jotono yes man wngwi tongo. Hwnkhe amtwi wngmang mangno chwng 70-75 bosor chwng ukulok osolwi thangkha. Manthai chwng maya wngwi. Hwnkhe aboni bagwino belai chwng uansukthai kwlaikha. Tabuk phano jora tongkho, chini Tiprasa je leader tongnairokno kobokna muchungo. Tabuk phano jora tongkho, nirok omtwi siring siring khe ta tongsidi, kok sasidi. Chwng nugo je BJP sorkar phaimani loge loge 2018 o sorkar phaimani loge loge Modality Commission Committee, Modality Committee hin 12 jona twi kaisa committee khakha. Abo wngkha 7 tarik, July 7 tarik 2018 kaisa committee khakha, high level committee phu, hai kaisa committee khakha. Tei kaisa nukha je borok khe jonojati hwngo. Chini Tiprasa hamkraini bagwi, Tiprasa hamkraini bagwi 8389 koti taka. Borok special package hai rang rwnai hai bo kaisa nukha. Abo wngkha January 4 tarik 2019. Borokni abo, borok siddhanto namani potro potrika bo chwng nukha. Hwnkhe amtwi khe tak jora twi aboni kunu khoj khobor kwrwi. Nini chini Tiprasa je neta rok bo haini BJP ni borok bo kunu tu shobdo khaiya. IPFT ni je neta rok bo haino tu shobdo khaiya. Amtwi kheno chwng nukha. Hwnkhe hakhe kok saya khe tongmang tongmang chini Tiprasa rokni manthai rok je chanani, chini Tiprasani je hamnani, abono chirikhogwi kok sama nukya, khorang kotor khe kok sama nukya. Hakhe bo chwng ukulok osolwi chwng tak jora twi chwng ukulok osolwi phaikha. Hwnkhe aboni bagwi chwng belai kheno kuthuk khe uansukna nangkha tabok. Chwng bubagra tabok je bo uansugwi boni bwkha kuar bai, boni bwkha kuphur bai uansugwi je bo samung tang tongmani, bono nini dolomot nirbisheshe chwng bono support khaina nang tongkha. Hingke sir, aboni bisingo nwng kok sama bisingo ang kaisa manjima ma sajinai, jehetu chwng wngmani khe chwng nai thinang Tiprasa rokni bagwi tabuk norok hai borok rok khuktwi khwnai belai kheno samani thinang Tiprasa rok belai kheno muna. Hingke chwng aboni bisingo Tiprasa tabukni chwrai rokno hingke lekha pora phaising porima nukya, aguma nukya, haikhe baksa bo drugs chawi, drugs rok haino jora wajai tonglai. Hingke bahai khe omo hai chwrai rok nugwi tamo sanai borokno tongthokno rak rwnani bagwi. Actually chwng nugo, sikla rokno, sikla sikli rokno chwng nugo je chini Tiprasa dophani je sikla sikli ba chini borokni character bo omtwi wngkha saimaliya kisa seler chwng nugo. North East ni chwng hai kung bara jotono kisa seler khe chwng nugo, kwsrang khe nukya ta. South India ro thangwi chwng nukha, nai thang khlai, aroni je mane youth rokno chwng nugo. Borok obsor se manya borok, hai tongnani obsor se kwrwi borok. Rang ajena bangwi guru guru khap tonglai tongo. Bwrwi hwndi, chwla hwndi, rang ajena bangwi borok rangni mane okolok borok business ni okolok borok khap rwngwi tongo, hai khe nugo. Hingke chini aroni chwng youth rokno, sikla sikli rokno chwng amtwi khe nukya. Hingke tei nini sorkarni phaising twi bo haino skill development, chakri rimaya phano skill development ni bagwi dokhota, bibinno samung twi je dokhota khai tisanani bagwi bo bachinani lama khai tisanani bagwi sorkarni bo kunu chubachu jai jai khe chubachu kwrwi phwrwngjakya. Hingke chwng nugo borok yang biya, yang biya wngwi borok frustration wngwi tamo khainai tamo khaiya amtwi wngwi borok bul lama, lama hamya, lama korogwi thangkha hinwi chwng kisa ma babai ta. Hingke chokranto tongo. Chini borokno mane aste aste khe ses khe rinani abo chokranto tongo. O hai kheno pheknai manwi rok bo haino chanani kaisa kusu chanani chengkha. Chamani chwng nugwi tongo. Phalnai khe bano bui, phatarni phainai rok, chanai khe bano chwng. Amtwi wngwi tongkha, bujiya. Hwnkhe tamoni bagwi bo mwtwi khe bahai khe chwngno ses khainani bagwi uansugwi tongkha chini generation no. Bahai khe mane tola khiklaini bagwi nai tongkha chini dophano. Abo kuthuk khe uansukya. Charjakha, chakha, phegwi kwlai tongkha, khe buma phano kosto rikha, bu tok khaikha, jora jora o chwng bwtharmani porjonto nukha, pheknai manwi. Chwng swkango Roisabari o chwng amtwi khe nugo. Hwnkhe abo tei obosta wngwi tongkha. Hwnkhe a jagani yak kaknani hwnkhlai chwng abo sikla sikli rokno twiwi chwng awareness ma khainai. Borok bo haino nijera bo haino borok bo ma bujinai. Okra chakra rok joto miliwi control khainani bagwi chwng ma saktharnai. Chini hodani lukurok bo haino jara sijak nukjak rok borok bo haino a chwrairokno kaham khe bujagwi control khainani bagwi jotono ma saktharlainai. Amtwi khe jodi samung tangma hwnkhlai chanai hi chwng kha bai poito ma khaio, kha bai ma songo. Hwnkhe oro tei kaisa sajaknai tongo je chini dophani rangthong raknani khetre tei kaisa chwng nugwi tongo je chini rwng belai tolao kwlaijak. Age hai tongliya, tulonamulok bhabe, mane jara unnoto jati gusti borok hai wngmaya ta chwng. Amo twi wng tongkha ta tak phano. Rwng to, rwng sara to, education sara to kuchuk kamaya ble. Nini education tongkha khe si suru chakri ni bagwi to chwng lekha pora swrwngya. Hwnkhe chakri manya phano jodi bo qualified wngkha khlai, bini sago education gwnang khlai, bo jekhe phano bo bachai mano, bebsa banijyo khai mano, onyanyo samung tang mano, hakhe bo rang thong ragwi mano, sakno bo mane amo khaiwi sakno sak sak bo thangnani, bachinani bo lama kaham khe sak sakno sai nai mano, amtwi khe chwng nugo. Hwnkhe chini oro chwng nukmani chini Tiprasa amchaio joto durbhagyo, eto chini durbhagyo je bishes khe Bangla medium school ekdom bisma baikhrujak, hakhe chwng nugo. Master kaham kwrwi, kono infrastructure kwrwi, porikathamo kwrwi, hwnkhe abo minimum je nangmani abo se kwrwi. Hwnkhe master kaham se rwjagraliya, nini subject teacher se kwrwi, science ni teacher bo manya, maths ni teacher manya, nini English teacher manya, amtwi khe nini kono subject teacher to manya no manya. Hwnkhe nini sadharon je teacher nangmani abo porjonto manya. Hwnkhe kaisa kaisa school o nini high school rok si tin jona, panch jona hai rok khe se high school rok si ma choli sinai hai obostha wngwi tongo. Hwnkhe zero success wngo. Tripura board ni result rok bosor bosor chwng zero success nugo. 15 ta school, 20 ta school hai khaiwi chini Tiprasa amchaini school zero success. Kaisa phano pass khaiya, madhyamik pass khaiya, 12 pass khaiya, amtwi khe chwng nugo. Hwnkhe abo belai kheno uanama swngsa, chwng nugwi tongo. Satro to tabok hisabo tabok prai nini 8 lakh hisabo chwng nugo, 7,67,672. Borokni je government record o chwng nugwi nugo. Hwnkhe prai 8 lokho satro tongo. Hwnkhe o 8 lokho satro ni bisingo Bangla medium chini borok to tongle kwbangma no, chini borok bo haino a bisingo. Hwnkhe je asole minimum je porikathamo tongnani, abo se chwng mangraya, below quality aroni je porimani, je learning skill, teacher bo haino chwng nugwi tongo, aro bo haino teacher bo quality, below quality teacher bo nugwi tongo. Hwnkhe nini education je quality, a quality si tolao kwlaijak, below quality wngwi tongkha chini borok amchaio, chini Tiprasa amchaio je sikha rwjak tongmani. San thang hwnkhe, san thang hwnkhe business phang thang, ja phang thang, missionary ni school jodi kwrwi hwnkhe chini Tiprasa amchai rogo nini Don Bosco pha hwndi, Holy Cross pha hwndi ba onyanyo school, missionary school jodi kwrwi hwnkhe chini Tiprasa dophani je bwsa bwtwi rok teibo korun obostha, teibo mwnakma o kwlai tongnai. Borok business ni uansugwi phano borok school khaijakha. Kintu chwng to borokni school o porewi chwng kisa rwngnani sujug mankha bwle. Hwnkhe abtwi obostha khe nugwi tongo. Hwnkhe tabuk khe tamo, tabuk khe nini teibo obostha kharap khe chwng nugwi tongo je Bidya Jyoti School hai khulokmani. Bidya Jyoti School. O jaga o all round development ni uansugwi se, student rokni all round development ni uansugwi se aro to Bidya Jyoti hai khulok khaijak bwle. A jaga o chini je Kokborok, Kokborok language subject je school o phwrwngjagwi tongo. Kokborok language subject Bidya Jyoti School o khe phwrwngmaya rok hinwi se phwrwngya wnglainani chesta wnglai tongma nugo chwng. Abo chini oro Agartala o no je Bidya Jyoti School je koyekta khaijakmani, o jaga o omotwi khe chwng nugwi tongo. Hwnkhe abo belai khe asole uanama swngsa chini Tiprasa amchaio je sikhani je obostha, je korun obostha tolao kwlaijak. Nini chini ADC area ni bisingo abo belai kheno uanama swngsa. A jagani yoknani bang chwng belai sak thak thai kwlai tongkha. Joto to nini phataro rohoi phwrwngnani moto khomota kwrwi, rang puisa kwrwijak. Ama BPL family rok hwnkhe to bo to bo jaga thang sinai da. Bangla medium ma pore sinai bile. BPL family ni chwrai rok no a jaga ma pore jao. Hwnkhe ekdom quality tola wng tongkha. Chini borok bwsa jara phwrwngwi tongjaknai rok, phwrwngnai rok, nirok kisa uansuk bai di. Chini bwsano bahai khe chwng tisa mano, nirok je manmani tei nirok sakthar bai jadi. Rwng no chwng gurutto rwya hwnkhlai chwng teibo tolao kwlainai. Ang o kok kisa sana muchugo. Rwng tongkha khe chwng o jaga chwng kwlai tongla. Rwng kwrwini bagwino eto din chwng bui bai satokjak, pitokjak khaiwi, rwngni twino chwng divide khaijagwi, chwng soson khaijagwi tolao kwlai ma tongkha. Hwnkhe abo belai kheno uansukna nango. Actually, 70-75 bosoro je chwngno chini dophano mane divide khaio. Nini hwnkhe kaisa bai kaisa nini kwthalaiya khainani abo chokranto khaio. Amtwi khaiwi no 70-75 bosor chwngno soson khaio, divide khaio, bonchona khaio. Haikhe no chwngno eto din tolao khiklai tongkha. Abo belai kheno uansukthai kwlaio. Belai kheno chwng kuthuk khe chinta khainani nangwi tongkha. Sir, haikhe chini thani jora bo kom yago, haikhe chwng paithak nini thani kaisa nwng sachidi, nwng paithago khwnani bagwi lukurokno tamo kok kwcharsinai? Ang lukurokno kok kwcharna muchungo, jotono no okra chakra hindi, hwnkhe sikla sikli hindi, jotono no ang kok kwcharna muchungo. Chwng kaisa bai kaisa chwng ma hamjaklainai. Kaisa bai kaisa chini bwkhao naislelemung kwrwi khaiwi, hingsa kwrwi khaiwi, kaisa bai kaisa hamjagwi chini bwsa bwtwino, chini dophano bahai khe kuchugo tisanai. Abo jotono kha baksa khai chwng ma uansuknai. Bukhuk bai ya, bukhuk bai to chwng saimano bwkha bai. Bwkha bai chwng ma hamjaklainai, hamjagwi chini bachinani bagwi chwng jotono thansa ma wnglainai. Chwng jodi thansa wngwi chwng chirikhokmaya hwnkhe, hadwlwi duphungroi jodi chwng choba khaimaya hwnkhe, chini manthaino chwng maya. Amtwi kheno rang rijakya khai chwng bosor bosor rang rwjakya khai chini je manthai, budget ni je rang manna tongmani, abo manya khai chwng seplajagwi tongo. Hwnkhe ang jotono no ang koina muchungo, kaham kwrwng kheno tongbaijadi, hwnkhe chini dophano tisana bagwi jotono saktharbaijadi, hwnkhe bubagrano belai belai khaiwi bubagrani phan dagrwna bagwi bubagrano chubabaijadi, bubagrano, bubagrani ongkologo chwng jotono himlainai, bono bwskango tongriwi. Aske se chwng chini dophano chwng mwthang mansinai, chini manthaino chwng mansinai, chini ostitto rokha khaina bagwi chwng jotono ma uansukbaisinai. A kok sawi ang jotono tei waisa ang hai hai khulumwi yapharwi ani kisisa oro kok samang pairikha.